30 banh jiex munc, mueiz dauh mungv banh jiex munc nyangc waac, nzamx FABC nyangv dongh ndaaih faanv waac dinc, yamx naaiv Fi^lipv^bin Gokv naaiv. Mueiz noiv dauh ninh nor ziangh hu banh daic borngc doic yamx naaiv mbae. Saangc nyangc saangv maengc, saangc jiem munc nyangc baeqc youz o cai laeh, naaic doix dauh borngc juc naaiv ndorm nqumh naanc hoic maa, juc nqumh hoic, juc yangh yienx hnoi, juc maanc hoic, juc munc maangh maaih cau mai, jouc jomc njuh, duix njaah saaix naanv nyangc jauv ningc. Maaih naaiv dinc bangc kaux, kaux nqungc youc nqangv, kaux niv youc hlaax, meih womx njiou setv juh, hanc gan nqaaiv ningc. Youc maaih naaiv doix dauh faatv gaang saengv setv ceix daaih naaic ndeic. Youc maaih naaiv manv fangx banc, zangx njorngv nyangc nqungc ndiev munc, jiex munc laeh, mbuox naaiv naaic kuh gan oix taanv hunx nyouh ndorm mungv. Naaiv kuh gan se sienx haaix cang zuqc banh, ziouc zuqc nquaanv nquaih nyangc saangv maengc. Se gorngv nyouh ndorm doix dauh nomh gan baav nyangc maengc cou yorngv naaic, gunv njoux nyouh mungv njaah naaiv nor dongh ndaaih gornx ningh mbae. Zoux zoux saa box banh baeqc youz o cai doic, duqv ninh hnoi nor song hu se nqorngv ndorngv hunx banh daaih ndoih diqc borngc doic, hunx banh daaih ndoih gauv horc joux nyangc sienx nqeiv sienx jauv, hunx banh beiz duqv joux nyangc sienx nqeiv sienx jauv yamx joux nqungh hungh wuov faan. Banh yiem naaiv mbaamh gaanx niv deic banh samv juh mueiz laanh munc samv juh nyinh hopv nyangc jauv. Banh nyangc sinv taaih aav saangc nor mbaamh gaanx niv deic se yamx naaiv nor yaav mbaamh, yamx naaiv nor nqungh gormx ndiev se mueiz noiv oix juv nyinh buc dan, mbu'ndormc oix dan, ndorm noiv oix dan, an mbu'njamh oix dan. Mueiz noiv oix juv nyinh nanv jangx daaih yungh duqv banh nyangc sinv taaih aav, banh hnangv naaic sinv taaih aav naaic gaux jaav, setv ningc aix gomv boux, setv ningc lorh nyinh lorh juc lorh hopv, aix gomv boux ni gomv boux souv banh mueiz laanh sienx oix juv lorh nyinh, oix juv naaic nyinh njang siang daaih aix duqv gomv boux. Se gorngv taux naaiv se sinv taaih aav nyangc jauv. Yie gorngv banh nyangc sinv taaih aav, nangc a'hnoi gorngv nyinh oix dan ndorqc. Banh mbi maaih nyinh, mbu'ndormc banh nyinh, mbi ndorm noiv banh maaih nyinh, mbu'njamh banh maaih nyinh, banh setv ningc aix gomv boux kuanv lauh, banh sienx norm kuanv ndorn njorngh. Youc a'hnoi banh nyinh boux dan le se nangc gorngv banh ningc aix gomv boux doix mbu'hnoi ndaauv, mbi banh ningc aix gomv boux ni, aix gomv boux ni, aix gomv boux kuanv, banh a'hnoi nyinh boux dan banh lorngc norm nyouh saav, banh nyangc sinv taaih aav wuonx maaih gaux duqv yungh banh nyangc sinv taaih aav naaic norm nyouh saav, norm ndorn, norm kuanv. Ndongc naaic banh yiem naaiv teix saangh, yiem naaiv niv deic banh a'hnoi nyinh boux dan se naaiv mbu'hnoi ndaauv banh norm nyouh saav naaic. Se gorngv taux banh nyangc zinc horn ni, banh nyangc zinc horn nangc gorngv a'hnoi mbi gorngv nyinh oix dan baac, maaih se gorngv la'nyaah banh haaix nyinh a'hei, maaih se nqeiv baaix a'jatv banh haaix nyinh a'hei, banh nyangc zinc horn sienx maaih naaiv jaav gox. Banh nyangc zinc horn yiem naaiv niv deic se sienx maaih naaiv jaav. Joux nyangc waac mbuo banh gorngv banh nyangc horn setv latc banh nyangc sinv deix, banh nyangc sinv taaih aav youh juc daic. Ndongc naaic banh nyangc zinc horn lorqc oix juv naaic nyinh naaic hopv, gengh zinc horn nyangc nangv mbi doic lui-hungh. Zinc horn nyangc nangv se gengh touv nyangc waac, se joux nqungh hungh nyangc waac. Banh horc joux nqungh hungh nyangc waac se daaih yungh banh nyangc maengc, yungh banh nyangc horn, yungh banh nyangc siangv maengc, nanv luv yaac joux wuov faan, nanv njorngh yaac joux nqungh hungh wuov faan. Hunx naaiv mbaamh gaanx niv deic Saadaan maanh nyangc jauv, hoc nyangc jauv, maaih ndaav daaih hoic zuqc banh nyangc zinc horn. Yiem naaiv mbaamh gaanx yaav mbaamh, yiem naaiv nor nqungh gormx ndiev, banh maaih naaiv doic lui-hungh haiz kaux, haiz haux, haiz souc duqv laeh duqv banh nyangc zinc horn dangh, gornx zinc horn yangh. Gunv naaiv diuc jauv gunv se banh goiv nyouh sipv janx bangc gaax joux, mbi win ndaangc daaih horc mungv eix joux nqungh hungh nyangc waac, gornx nqungh hungh nyangc nqeiv, aix waac dauh hanc duqv luv duqv njangv yaac joux nyangc ga'ndaangc. Ging-Sou gorngv joux nqungh hungh se nyau ndaauv waac dauh joux. Nqungh hungh se nyau ndaauv gornx nyau guangc, nqungh hungh nyangc box se sai njorngv nanc youh nyau ndaauv naaic simx. Ndongc naaic nanc maaih maang zaamx doix dauh yaac Lomaa Sou 2 Yuonv 4 wuov joux Ging-Sou youh ndongc naaic gorngv joux nqungh hungh nyangc box se sai njorngv nqungh ndiqv, maaih naaiv doix lui-hungh box taiv duqv tauv. Youh joux youh nyau nqungh hungh se nyau ndaauv njorngv, nanc maaih ding coix doix dauh, youh maaih maang zaamx doix dauh. Naaiv nyangc simx nyau, naaiv simx naaiv nyau njorngv, naaiv oix juv banh, youh oix banh mueiz laanh goiv nyau lauh. Youh joux youh maaih maang zaamx banh doix dauh, joux haaix linc banh mueiz laanh dinh nangh njuh, joux sangx banh dinh nangh njuh. Joux nqungh hungh se dangv sangx munv waac dauh joux. Nqungh hungh, Ging-Sou gorngv Ngung Hungh dangh laaix zaangc Ngung Ndiv Munc saeng-jorx naaiv nyangc dauh dorn ndorqv zih hunx naaiv zic, doix dauh Janx kaux Ngung Hungh nyangc dorn maaih jungv mietc ndongc naaic duqv se guei nyangc maengc. Yiem Yo^han Sou da'faam yuonv 15 joux Gengh Sou youh ndongc naaiv gorngv, Ziouv Ngung Hungh dangh laaix zaangc banh nanc ndangh daav jiez i hunx Njoux Ziouv Yesu yiem naaiv mbaamh gaanx nitv deic daic. Nanc daic taux naaiv mbaamh gaanx nitv deic daaih lorh banh mbaamh munc, Ngung Ndiv Munc, nziaaux mbaamh munc, banh weih saeng-laai mbi Ziouv Yesu daaih naaiv mbaamh gaanx nitv deic aqv. Weih banh Ngung Ndiv Munc nyanc maanc munc ninh yangh lorngh jauv, ninh jiu daic nyangc jauv, jiu weih nyangc jauv, jiu mietc nyangc jauv. Ziouv Yesu njang zaangc banh haaix lienh banh Ngung Hungh njang hunx naaiv nyangc dauh dorn ndorqv daic taux naaiv mbaamh gaanx nitv deic. Gengh Sou gorngv Ziouv Ngung Hungh daic taux naaiv mbaamh gaanx nitv deic, nanc daic lorh banh, nanc zaangc banh, nanc haaix lienh banh, nanc daic njoux banh. Ziouv Ngung Hungh paaiv Ziouv Yesu naaiv mbaamh gaanx nitv deic daic lorh banh, njoux banh, maaih banh, guaengv soiv guaengv banh, njoux Ziouv Yesu dorngx soiv guaengv, dorngx soiv hanc banh, ndeic jaiv soiv hanc banh, zaangc banh, njoux banh, ndutv maanc nyangc buh, gorn soiv nyangc jauv, naanh nqomh nyangc jauv, gorn daic nyangc jauv, hunx banh deic-bung nqoiv daic, si banh naaiv Ngung Ndiv nyanc maanc munc, ndung ndoiv ndung naaiv sou-bou munc, yaac maaih jangx beic duqv, yaac maaih jangx dauh dauh haiz goix nyauv Janx bangc kaux Ziouv. Gengh Sou gorngv dauh dauh Janx kaux Ngung Hungh nyangc dorn hnangv maaih jungv mietc ndongc naaic hnangv duqv se guei nyangc maengc. Se guei nyangc maengc naaiv Ngung Ndiv banh maiv lorh duqv yiem naaiv mbaamh gaanx nitv deic, haiz lorh duqv fatv, yaac haiz lorh duqv duqv. Kungx doix dauh numh njuh Ziouv, beiz duqv Ziouv Ngung Hungh, beiz duqv Ziouv nyangc waac, beiz duqv Ziouv nyangc nqeiv, mbi goix nyauv daaih Janx bangc kaux Ziouv. Wuov dauh njang sienx duqv sipv, youh sienx duqv siang Ziouv nyangc dorn saav gungx. Se gorngv banh maaih Janx, banh maaih sipv Ziouv Yesu, aiz Ziouv yiem banh nyangc maengc deix, banh maaih naaiv manv haiz duqv siang Ziouv nyangc dorn saav, youh maiv duqv se guei nyangc maengc. Yiem naaiv Gengh Sou yaac gorngv Ngung Hungh se dangh laaix horh lienh munc. Ziouv maaih jiez gorngv zaangc banh kungx Ziouv ong haaix lienh banh. Ngung Hungh se haaix lienh banh wuov dauh. Nanc haaix lienh banh, nanc zaangc banh, nanc haaix lienh banh. Ziouv naaic, naaiv nyangc buv youh baengc zimc njorngv, nyauv ndamh nyangc Ngung Hungh naaiv nyauv haaix lienh munc. Ziouv Ngung Hungh se naaiv yamx gorngv youh naaiv baengc zimc, banh nyangc Ziouv Ngung Hungh se naaiv nyauv haaix lienh munc wuov dauh. Ziouv se sian haaix lienh banh njorngv, nanc zaangc banh njorngv, nanc haaix lienh banh njorngv. Nanc se zaangc banh wuov dauh, youh goix banh nyangc maengc daaih, sangx sangv nyangc maengc wuov dauh. Ziouv Ngung Hungh se maiv daic, youh maiv guaix, youh maiv hoqc. Ziouv za'guei yamc mbi ga'naaiv, mbi naaiv za'guei. Ziouv daic ningc sangx witv ndaangc daaih, naaiv mbaamh gaanx nitv deic daic nyangc jauv, youh maiv njaaux duqv sienx Ziouv, youh maiv njaaux duqv juv Ziouv. Ziouv nyangc jaav se luv guaax Ngung Ndiv Munc nyangc jaav. Se gorngv doix ndih meih fatv maanh, doix ndih meih norm sinv qouh sinv nda'weiv, se gorngv meih Janx bangc kaux Ziouv, njoh meih glorx Ziouv, Ziouv Ngung Hungh se haaix lienh meih. Ziouv zaangc meih, njoux meih, diuv maanh nyangc buh, diuv naanh nyangc saux jauv, diuv nqomh nyangc jauv, diuv hlo nyangc jauv, hunx meih naaiv baengh orn. Se gorngv meih naaiv Yesu ei Ziouv gunv meih nyangc maengc, naaiv Ngung Hungh ei Ziouv gunv meih nyangc maengc, meih se sian nqorngv njorngv, duqv maengh nqorngv njorngv, duqv buh nqorngv njorngv, weic zuqc Yesu Giduc ei meih nyangc njoux Ziouv. Naaiv Ngung Ndiv maaih naaiv doix luv hungh haiz zaangc meih duqv ndongc naaiv, youh maaih naaiv doix luv hungh njoux meih duqv ndongc naaiv. Kungx Ziouv Ngung Hungh dangv njapc gungh njapc niv wuov dauh Ziouv, jaauv muiv haangh sangx daaih wuov dauh Ngung Hungh, daic ningc sangx witv ndaangc daaih wuov dauh Ziouv, nanc za'guei yamc, youh za'guei zaangc meih wuov dauh Ziouv. Wuov dauh Ziouv haaix zaangc duqv meih nyangc maengc, youh haiz boux duqv meih nyangc maengc ndaauv gungx. Setv latc Ziouv Ngung Hungh maaih naaiv manv haiz boux duqv meih nyangc maengc ndaauv. Ba'youz sai doix aac, weic naaiv yaac gorngv banh ba'youz sai doix oix zuqc goix nyauv daaih lorh Ziouv Yesu, janx Ziouv Yesu, sipv Ziouv Yesu, ei Ziouv yaac banh nyangc maengc ga'njaax banh nyangc duqv. Ziouv Ngung Hungh sienx zaangc banh youh haaix lienh banh. Ziouv haaix lienh banh, zaangc banh youh haaix lienh banh. Nangv naaiv Gengh Sou gorngv Ziouv Ngung Hungh se dangv guaengv munc nyangc soiv wuov dauh Ziouv. Yiem naaiv Ngung Gormv Ndiv maaih naaiv manv haiz guaengv banh nyangc soiv guaengv hunx banh. Se gorngv yaac glorx meih guaengv soiv guaengv yaac se banh mbaamh munc laanh lorngh laanh nyangc soiv, laanh lorngh laanh nyangc jauv, laanh lorngh laanh nyangc ndaih gungx. Se gorngv banh maiv guaengv soiv, weic soiv se Ngung Hungh hnangv naaiv guaengv. Naaiv gorngv soiv nyangc yunc, njang hunx banh juv daic, njang hunx banh juv mietc, hunx banh juv borngc jouh naanh nyangc jauv. Nangv naaiv banh oix zuqc yamc Ziouv nyangc ga'ndaangc, orng hu Ziouv, gaeng Ziouv, zangx Ziouv, eix Ziouv, mungv Ziouv, hunx Ziouv yamc banh nyangc maengc. Ziouv ei Ziouv ei hungh yamc banh nyangc maengc deix banh sienx naaiv nquaanv guaeqv orn lorh njorngh. Weic Ziouv Yesu daaih naaiv mbaamh gaanx nitv deic naaic njiec nquaanv guaeqv orn lorh nyangc jauv daaih. Se gorngv dauh dauh beiz mbi Janx bangc kaux zoux, wuov dauh se sienx naaiv guanh guaeqc, sienx naaiv orn lorh gorx. Ging-Sou yaac mbuox banh gorngv doix laanh sangx joux nyangc dorn saav, wuov laanh hanc duqv joux nyangc jaav gunv. Doix laanh Janx bangc kaux zoux, wuov laanh glorx joux, joux hanc daux naaiv nyangc souc glorx waac. Se gorngv banh Janx banh bangc kaux zoux deix banh souc glorx joux, joux sienx daux banh nyangc souc glorx waac. Yiem naaiv nqungh ndiev maaih naaiv dauh dauh joux, maaih naaiv dauh dauh hungh, haih lenc banh ga'nangv njoux joux nqungh hungh. Meih mangc jaax, meih njormh buv nyei nyau nyeic mangc jaax, banh mangc fatv mba'hnoi ni, mba'hnoi nquangx dauh dauh aiz daaih. Banh mangc jaax fatv naaiv mba'njamh, mba'njamh dauh dauh aiz daaih. Banh mangc jaax fatv naaiv nqungh gormx ndiev, naaiv mbaan naaiv mbungh dauh dauh aiz daaih. Banh mangc jaax muic nor jong jei yiem naaiv nqungh gormx ndiev guaax njorngh deix laatv deix laatv deix, mangc jaax dauh dauh nyangc buv nyeic aiz daaih. Banh mbaamh munc zungv haiz, yaac yaac mv haiz, meih yaac mv haiz. Gungh joux nqungh hungh ganh haiz gungx, joux nqungh hungh ganh aiz daaih gungx. Se gorngv joux jauv duqv naaiv nqungh naaiv niv hunx meih gorngv yaac yaac mv joux lorh haiz, haiz saa bux hunx maiv nyangc maengc duqv nqorngv. Se gorngv meih Janx bangc kaux nanc, yaac se gorngv meih beiz duqv gorngv joux nqungh hungh mbi luv guaax wuov dauh, meih Janx joux njoh meih maaih norm gomh njaaux doix hungh, weic zuqc joux se haiz guaengh duqv mbaamh munc nyangc doix. Maiv gunv meih ngaengc joux, meih nyau ndorm nyangc nqungh hungh, meih youh horh lenc mv guaengh mbuoqc ndorm nyangc doix. Maiv gunv banh haaix nyau ngaengc maiv mungv joux yangh waac, se joux youh nqungh hungh youh horh lenc youh guaengh mbuoqc nyangc doix. Yiem naaiv nqungh gormx ndiev, muic hungh, a'hungh ga'naaiv a'hungh nyangc yatc nyei sangx naaiv niv deix, a'hungh ga'naaiv a'hungh nyangc fanx, a'hungh ga'naaiv a'hungh nyangc joux, a'hungh ga'naaiv a'hungh gunv, se joux nqungh hungh guaengh mbuoqc nyangc doix, guaengh hunx banh, gix banh Janx bangc kaux joux, joux hnangv haaix laengz naaiv jaav guaengh mbuoqc nyangc doix. Se gorngv joux guaengh mbuoqc nyangc doix, deix maanh maaih ndaauv daaih dorngh banh, hoz nyangc jaux maaih ndaauv daaih satc banh, banh duqv Ziouv Yesu nyangv saam liuz dang banh, njoux banh, maaih banh, suh banh, win ndaangc daaih, yietc dorngx hoz nyangc jaux ziouc zeiv banh, baeqc banh njuh, weic zuqc banh sienx zaangh joux nqungh hungh nyangc dorn, nyangc saav, nyangc seix, glunx ndoih njuh yaac joux nyangc mengh ngaanc mangc, joux norm nyaah banh, weic banh aiz horpc joux nyangc nyauc. Nqungh hungh se dangx njoux munc wuov dauh joux. Joux nqungh hungh maaih jienv gungh ganh haaix lienh banh gungx. Nanc se dangx njoux banh wuov dauh joux. Nanc njoux banh, nanc enx banh, diux ndutv maanh nyangc buh, diux ndutv hoz nyangc jaux, diux ndutv daic nyangc jaux, diux ndutv naanh nqomh nyangc jaux, hih guaix njuh jaav, manh hoz manh yortc manh nyimv, daaix naanh naaiv nqungh gormx ndiev joux haaix dangh banh diux duqv ndutv njuh. Cho nên joux njoux banh hanc duqv za'gueix nyangc maengc. Ging-Sou gorngv se gorngv meih nyangc njatc nyim Yesu aiz joux, meih nyangc nyauc Janx Yesu daic ningh, nqungh hungh mv hunx nanv sangx win ndaangc daaih, meih hanc duqv njoux gox. Lomaa Sou da'10 njonh da'9 joux. Gorngv meih nyangc njatc nyim Ziouv Yesu, nyim Ziouv Yesu aiz joux, meih youh norm nyauc Janx Ziouv Yesu daic ningh, nqungh hungh mv hunx nanv sangx win ndaangc daaih, meih ziangh sanx duqv njoux gox. Yiem naaiv se gorngv banh norm njatc nyim, banh duqv njoux nyangc jaux se hei njorngh. Se gorngv banh norm njatc nyim Ziouv Yesu aiz joux yiem banh nyangc maengc, liuz joux nqungh hungh banh nyim Ziouv Yesu aiz joux yiem banh nyangc maengc, youh banh norm zimx norm nyauc Janx gorngv Ziouv Yesu daic ningh, nqungh hungh hunx Ziouv Yesu sangx win ndaangc daaih, weic njoux banh nqungh ndiev munc. Dangh naaiv deix banh beiz duqv ndor gorngv naaiv se joux nqungh hungh nyangc box, joux nqungh hungh nyangc ei, joux nqungh hungh nyangc jaav sangx banh, hunx banh duqv naaiv za'gueix nyangc maengc, za'gueix nyangc jaux, hunx banh duqv sangx nyangc maengc. Ninh eix joux nyangc waac njaaux ai, sangx horpc joux nyangc nyauc, banh ba'yoqv taaih doix aqv. Weic naaiv se gorngv meih naaiv nyauc naaiv simx Janx joux deix, meih bangc kaux joux, meih numh joux nyangc waac deix, mbi eix sanx joux nyangc waac njaaux ai deix, meih sanx duqv joux nqungh hungh saa bux hunx meih, youh meih nyangc zanc naaiv za'gueix nyangc maengc yiem Yesu Giduc daaih gox. Naaiv se sanx norm sanx njorngh yiem banh mueiz laanh Janx nqungh ndiev munc nyangc maengc. Se gorngv meih nangh gorngv maaih naaiv simx maaih naaiv nyauc Janx deix, se meih maiv zipc duqv ninh nor sangx maengc nyangc box. Ga'hnangv beiz taux naaiv da'lanv youh da'lanv baeqc, sangx youh sangx baeqc, maaih se dangh dauh dauh doic, nanv hunx oix norm juv nyeic, hunx oix hungh maaic. Nanv sangx meih dangh laiv sangx, nanv dangh laiv lenc, nanv glo ninh nyangc juv nyeic hanc meih, nanv jorx ninh nyangc oix hungh dungx jangx, oix hungh sai jorngv nyangc jauv, oix hungh ndaix sung hunx meih, eux meih norngc. Se gorngv sung hunx meih deix, nanv hnangv glo hunx meih deix, nanv hnangv sangx, nanv hnangv lenc meih deix, meih nangh maaih koiv buv daic zipc biangv buv daaih sipv nanv nyangc wuov nor juv nyaic. Nanv nyangc wuov hungh dongh jangh, wuov hungh hoz, wuov hungh jaa dorngx deix, maaih siang-lorh maaih jangx siang meih nyangc, youh maaih jangx jeiv meih nyangc. Doix ndih meih goiv buv daaih sipv, meih daaih jorx, meih daaih norngh njoh, meih wuov hungh njang saangc meih nyangc. Siang-lorh deix nangh nyangc ba'youz sai doic aqv. Ziouv Ngongh Hungh sienx dongh naaiv zangx banh nqungh ndiev muonc. Ziouv Yesu yiem naaiv mbaamh gaanx niv deix daaih lorh banh, daaih taiv ndaamv coiv glaauv banh, honx banh duqv naaiv sangv nyangc maengc, gorngv za'guei nyangc maengc. Nyungc maah, banh muiv laanh oix zuqc goiv nyauv nyimv Ziouv Yesu, norngh njatv nyimv Ziouv Yesu, norngh nyauv janx Ziouv Yesu daaih nengh nqungh hungh wuov norm saangc mbienv ndaangc daaih, banh njang duqv sipv wuov nor sangv nyangc buoz, saangc nyangc jauv yaac Ziouv Ngongh Hungh daaih. Se gorngv banh maaih janx deix, banh maiv duqv sipv, banh yaac maiv duqv buoz ninh nor buoz. Ziouv Ngongh Hungh se dangv honx munv duqv za'guei nyangc maengc wuov dauh Ziouv. Yiem naaiv mbaamh gaanx niv deix setv latc Ziouv Ngongh Hungh maaih naaiv dauh haiz honx banh duqv za'guei nyangc maengc. Dauh dauh oix duqv za'guei nyangc maengc, oix zuqc witv ndaangc daaih lorh banh nyangc Ziouv Ngongh Hungh, zipv Ziouv Yesu, aix zoux yaac banh nyangc maengc, banh haaix naaiv za'guei nyangc maengc. Ging-Sou gorngv Ngongh Hungh dangh laaix zangx nqungh ndiev muonc saeng-jorx naaiv nyangc dauh dorn ndortv jeiv honx nanv sic, doix dauh janx kaux Ngongh Hungh nyangc dorn maaih juv mietc naaic duqv za'guei nyangc maengc. Ging-Sou naaiv, Ging-Sou gorngv sanc maengv njorngh ndorh njorngh honx banh yiem naaiv nqungh ndiev nyangc muonc. Se gorngv meih nangh sienx janx Ziouv deix, meih nangh sipv Ziouv Yesu, aix zoux yaac maiv nyangc maengc deix, meih siang daaih beiz duqv gorngv Ziouv Ngongh Hungh se banh nyangc sangv maengc gornx wuov dauh Ziouv, youh honx banh saangc naaiv maengc saangc wuov dauh Ziouv, youh honx banh duqv sangv Ziouv Ngongh Hungh nyangc dorn, sangv Ziouv Ngongh Hungh nyangc seix, sangv Ziouv Ngongh Hungh nyangc muonc, duqv sangv nyangc maengc, za'guei nyangc maengc, njimv sangv nyangc maengc, za'guei maiv daic maiv guaix nyangc maengc. Ziouv Ging-Sou gorngv, Ziouv Ngongh Hungh jorx banh nyangc mbuo jaax yaac naaiv nyangc sangv maengc daan, zeiv zeiv ndaaih ndaaih maaih naaiv dauh dauh haiz dorngh duqv. Yiem naaiv mbaamh gaanx niv deix hanc mbaamh muonc, hanc yamv yamh bouv, hanc yamv yaah mbaamh, maaih naaiv dauh dauh haiz zatv duqv guaengv, weic banh nyangc maengc duqv jaax yaac Ngongh Hungh nyangc sangv maengc daan, liuz dangh zeiv zeiv ndaaih ndaaih naaic naaic za'guei nyangc maengc. Yiem waac banh muiv laanh horpc nyauv gorngv Ziouv, yangh horpc Ziouv nyangc jauv, eix Ziouv nyangc waac njaaux ai, hungh jaa Ziouv nengc orng hoqc laanh Ngongh Hungh dangv banh nyangc sangv maengc wuov dauh Ziouv. Naaiv nqungh ndiev naaiv muonc horngh njorngh lorh maaih jiangh duqv ninh haangh maengc, lorh maaih jiangh duqv ninh haangh jauv. Se gorngv ninh noiv ba'youz sai doic, meih numh njuh meih goiv nyauv daaih sipv janx bangc gauv Ziouv, meih mungv sienx Ziouv nyangc waac, yangh horpc Ziouv nyangc jauv, meih orng hoqc laanh Ziouv Ngongh Hungh, meih beiz duqv ndortv saangc yiem naaiv mbaamh gaanx niv deix mingh naaiv doix hungh eix nqeiv, meih siang daaih haiz naaic za'guei nyangc maengc. Liuz sipv Ziouv Yesu aix zoux yaac maiv nyangc maengc, meih siang daaih haiz naaic za'guei nyangc maengc. Ba'youz sai doic aac, naaiv hnoi yaac gorngv banh ba'youz sai doic oix zuqc mungv sienx youh eix sienx Ziouv nyangc waac njaaux ai. Se gorngv banh maaih eix sienx, maaih mungv sienx, maaih eix sienx Ziouv nyangc waac njaaux ai deix, banh nyangc maengc se maiv naaic daix sinc. Ging-Sou mbuo banh gorngv banh nyangc maengc saangc naaiv mbaamh gaanx niv deix daaih, njaaux dauh nor mbaamh gaanx niv deix se naaic i diuh jauv eix maaih ganh sienx yangh. Banh saangc naaiv mbaamh gaanx niv deix daaih se i diuh jauv saangc gungv, se dauh banh guai zeiv ningh se naaic i diuh jauv ningh, daic ningh se naaic i diuh jauv ningh. Ging-Sou mbuo banh gorngv i diuh se i diuh jauv nqapv gornx i diuh jauv luv. Jauv nqapv gornx jauv luv maaih jeiv gorngv nqapv mbi sienx nqapv itc maiv ningh maaih jeiv naaic. Nqapv se eix nqeiv se gorngv taux wuov ndamv muonc ai nqorngv nyangc jauv, ai baengh siemx nyangc jauv, janx Ziouv Yesu nyangc jauv, han juv muonc maah, han juv muonc liaauc, han juv muonc jamv youc maaih bung nqoiv joux, wuov ndamv njang sang daaih haiv ningh duqv wuov diuh sangv maengh nyangc jauv. Sangv maengh nyangc jauv se janx bangc kaux joux, juv muonc gorngv faamv juv muonc jamv, ndongc naaiv sang daaih heuc eix nqapv. Nqapv se maaih jeiv sienx nqapv eix banh mbaamh muonc nyangc dorngv maengc gorngv mbaamh muonc nyangc nyouh nyaic. Nqapv nyangc eix nqeiv se janx joux daaih se zuqc mungv eix sienx joux nyangc waac nyangc heuc eix nqapv. Ging-Sou gorngv mbuo yaac gorngv banh ba'youz wuov sai doiv ninh gorngv oix zuqc njaah nqapv wuov dauh gaengh, weic zuqc inx munv ningc juv mietc wuov dauh gaengh se guangc nyangc, jauv youc guiv yangh nyangc, yangh wuov diuh jauv nyangc munc horngh njorngh. Ndongc naaiv njaah ningc duqv za'guei nyangc maengc wuov dauh gaengh, wuov norm gaengh se nqapv nyangc, jauv youc cou duqv yangh, lorh fatv wuov diuh jauv nyangc munc se zorqv yaac Matv^taai Sou da'jatv yuonh 13, 14 joux Ging-Sou naaiv gorngv. Naaiv se gorngv taux i diuh jauv. Se gorngv maaih sienx yangh guangc wuov diuh jauv, se jaax nyangc, baai maan nyangc jauv, Eix maan nyangc jauv, maanc hungh nyangc jauv, nengc wuov diuh jauv se guiv yangc nyangc, wuov diuh jauv se maaih laeh ba'nyangc maengc. Youc yiem naaiv mbaamh gaanv naaiv deic, youc maaih beih nqeiv nyangc munc, maiv gunv samv juh beih nqeiv nyangc munc, maiv gunv samv juh norngh youh norngh baeqc nyangc munc, aiv hlo nyangc munc, deix liaauc deix dai nyangc munc, deix hanh nyangc munc, wuov diuh jauv beix dauh jauv luqv. Beix dauh jauv luqv se wuov ndamv munc muic noiv deix liaauc deix dai deix hanh, laanh maaih jormx laanh nyangc jaa dorng, aiv saqv, wuov ndamv borngz youh, deix maah deix liaauc deix hanh, youh baeqc maaih laanh siepv laanh, yie auv seix youh laanh guaengv laanh, laanh maaih siepv laanh. Muic noiv ninh yangh lorngh jauv wuov ndamv se, naaiv se nengc wuov juangc guangc wuov diuh jauv. Ging-Sou gorngv oix zuqc eix gan ba'nyangc nyauc aiv doix lui-hungh youh duqv. Ndongc naaiv dauh sietv maaih sungx juh duic yaac douz koiv nengc duqv dingh soiv youh juh daic weic zuqc yangh yaac wuov diuh jauv nengc, yamx yaac wuov diuh jauv nengc, horpc wuov diuh jauv se juh daic juh guaic. I diuh jauv se gorngv taux nqapv wuov diuh jauv, maaih se sanc nyangc njoux joux se dangx Ziouv Yesu Giduc nqox, se jou duqv yangh nyangc, jou nyangc naaiv dauh sietv maaih, meih cangx duqv njoux, youh duqv nquanv nquaeqc, youh duqv se guei nyangc maengc leiz. Meih nyei daaih mangc jaax, se gorngv taux i diuh jauv nyangc eix nqeiv. Jauv guangc, guangc wuov diuh jauv se dangx baaix maanc eix ba'nyangc nyauc nyaic ai, eix nqamv simx, eix ba'nyangc simx ei, ba'nyangc juh i ai. Dauh sietv maaih jormx ai, maaih sangh nyangc ndaic. Dauh sietv maaih juh dingh soiv juh daic. Guangc wuov diuh jauv se maaih janx joux nqungh hungh, youc baaix maanc miuc, baaix maanc haengh, aiv maanc, namv maanc, aiv nouh hunx maanc, sangx maanc nyangc seix, sangx maanc nyangc nouc, youc jamc noiv, lorh noiv, eix mbaamv hmuonc nyangc nyauc nyaic ai, eix gan ba'nyangc minv beic ai, youc maaih naaiv eix nqeiv. Guangc wuov diuh jauv se guiv yangh nyangc. Ndongc naaiv sietv maaih se hienx juh dingh soiv duic yaac duqv goiv nengc, da'guei juh jouc, njatv nyaah tengx, njatv nyaah nyiemc, bung singv bung singv nyiemc taux wuov norm hnoi. Ging-Sou mbuo banh gorngv taux guangc wuov diuh jauv. Guangc wuov diuh jauv se dauh sietv maaih sienx juh dingh soiv, sienx juh jouh, sienx juh nduov weiv njang. Guangc wuov diuh jauv se eix ai juh maanc jaa nyangc munc ai nyangc ndaic. Nangc naaiv, nangc ti baaix maanc miuc, ai maanc miuc, yaac maanc nyangc buoz-ndiqc, ai nouh hunx maanc, youc nangc ti m'laaih lengv ti gan jauv, ti gan naaiv dorngx maengc. Naaiv ndamv se yaac maanc nyangc buoz-ndiqc nyangc munc. Juh mueiz noiv ai nouh hunx maanc, dai dungv dai jaic nengh gaeng yonv maanc, yaac maanc nyangc buoz-ndiqc, youc dih liaauc dih dai dih njaengx, maiv naaiv laanh dangx laanh nyangc jauv, wuov ndamv se yangh guangc nyangc jauv. Guangc nyangc jauv se hunx banh nengc juh daic juh guaix. Yiem naaiv deic, weic maanc dangv ga'ndaangc ndeic naaic se jaa munc nyangc munc, daic munc nyangc munc. Dauh naaiv ndeic naaic naaic za'guei jaa munc. Ndongc naaiv, daaih dauh yangh jaa munc nyangc munc nyangc jauv, hlo nyangc jauv se yangh maanc nyangc jauv, yangh luv nyangc jauv. Dauh hnoi se juh daic juh guaix njuov, youc banh mangc taux nqapv wuov diuh jauv jaax, nqapv wuov diuh jauv se oix zuqc bianv nqoiv hlo nyangc ndaic, bianv nqoiv orqc nyangc ndaic. Ndongc naaiv ai nqorngv nyangc ndaic kungx, sietv maaih cangx duqv nqorngv. Nqapv wuov diuh jauv, nqapv wuov diuh jauv se janx joux Yesu wuov diuh jauv, se eix joux Yesu, youc eix nqungh hungh nyangc ei ai, maiv zeiz eix ba'nyangc ei ai. Janx joux nqapv wuov diuh jauv beix dauh, hunx banh beix duqv ndorqc, hunx banh beix duqv maengv. Maiv zeiz eix mbaamv munc nyangc nyauc, youc maiv zeiz eix mbaamv munc nyangc ei ai. Se gorngv meih sienx yangh nqapv wuov diuh jauv, se cou nyangc, youc nduov weiv nyangc. Ndongc naaiv dauh sietv maaih hanc nengc duqv taux nqungh dorngc, gox duqv nquanv nquaih orn lorqc, youc duqv za'guei nyangc maengc, duqv za'guei sangh. Nqapv wuov diuh jauv se oix zuqc eix joux Yesu nyangc ei ai. Dangx munc nquanv nquaih baengh orn, naaiv simx horh lienh munc, ai nqorngv nyangc ndaic, sienx simx nyauc ndenh, haiz gunv duqv gan ba'nyangc cien. Naaiv se gorngv taux nqapv wuov diuh jauv. Se gorngv banh janx joux banh oix zuqc eix joux nyangc waac njaaux ai, naaiv nyauc horh lienh munc. Maanc se maaih naaiv nyauc horh lienh munc. Naaiv kungx oix ai hoic youh hoic baeqc hoic munc kungx. Ndongc naaiv wuov ndamv hunx maanc yaac naaiv nyangc nyauc. Naaiv kungx ai mueiz hangc hoic youh hoic baeqc hoic munc kungx. Naaiv maiv naaiv nyauc dangx munc, maiv naaiv nyauc horh lienh munc. Se gorngv dauh dauh janx bangc kaux joux deix banh oix zuqc naaiv nyauc horh lienh munc, yaac joux nyangc ga'njaa. Dauh hnoi sietv maaih banh duqv za'guei nyangc maengc, yaac joux Yesu Giduc daaih, banh duqv buangh joux nqungh hungh zeiv diepv daaih gorn joux yaac, yaac maiv nqungh dorngc gox, banh maiv joux nqeic nqoiv joux, maiv naaiv meih wamc zatv, maaih naaiv dauh, maaih naaiv ndau weiv se Janx bangc gaux joux, honx banh saangc joux nyangh dorn saav naaiv dauh waac nor noic, banh yaac joux nyangh ga'ndaangc, maaih naaiv dienh njiemc, maaih naaiv dienh jamv, banh maaih joux guaengh an yietv douc koiv nengh, banh duqv se guei nyangh maengc yiem Yesu Giduc daaih, yiem Gung Hungh daaih. Gorngv joux cang yaac gorngv banh ba'youz daaih doix, banh norm njuov oix juv gorn goiv nyau daaih Janx bangc kaux banh yangh joux Gung Hungh, honx joux naaic jaav naaic laengz biouv blorngh dangh, dangv banh weic sanx banh youc honx banh yangh maengc naaic nquaanv nquaih orn lorqc, saangc naaiv mbaamh gaanc nyei deic, naaiv dauh waac nor fatv joux Yesu nyei mingh. Dingc lengh horv nyienh jouv gox Tin-Hungh in. Weic jeiv yaangh haengh mbuo mangc waac, laanh ndaih i zorqv singx ndaangc nyienh. Wingh ndaih mueiz maengc singx duqv gox, yaac duqv singx lengh henv maengc janx. Wingh ndaih zemv duqv singx lengh douc, dorngx nangh Giduc jouv Tin-Hungh koiv, koiv gaanv jienv Tin-Hungh diuv gong loz, mouz zoih sin janx baeqc yangh nqeic. Njoux jouv daaih dorngx, cangx nyinh zorc. Naaiv hnoi banh nyangc ziangh hoc njuh mba'naaiv nqox, gorx banh mueiz dauh bung janx njaa naaiv daic mbae. P.O. Box 27, Muangh, Chiang Mai, 50000, Thailand.